This message na for Mama Nora. Mama Nora, wey be Enogie wife. I send this message to you. Make you know say all wetin we dey talk, we dey see them, we dey hear them, you don talk, we don hear you. As you say you dey disgrace your husband, Enogie. No, you no dey disgrace your husband. You dey disgrace yourself. You know why? According to your words, you now dey use for you so. You come tell us say Enogie no dey do this, e no dey carry your children, e no dey do this, e no dey do that, e no dey sweep, e no dey do that. My sister, let's assume say Enogie dey work, e dey go night work, e dey go morning work. You come expect make e come carry your children, make e come sweep. No be you go carry the children go outside, make e for sleep, make e for go, make e get strength, make e take go work. Abi you suppose. That one na number one. And number two, my sister, all these things wey you dey pass through, everybody wey dey inside, they don pass through wetin pass your own. No feel say na only you dey pass through something. Nothing dey here. Nothing dey here. Wetin people wey dey husband wey don spend 50, 30, 20, 10, wey dem come wear the same shirt, come do 50 years anniversary, 40 years anniversary, 10 years anniversary, 5 years anniversary. You think say dem no pass something? Dem pass something. Dem pass wetin you pass so. Dem pass am. No be only you dey husband house wey dey pass something. Okay? Get that one for back of your head. Say no be only you. People dey pass am. And number three, my sister, if you leave Enogie, iya we ari ojo oja nede omasari ogogbon. If you dey eat insult wey old, is better than you dey eat the one wey new, my sister. If you leave Enogie, you come go marry another man. E good o, but then na you go come mellow down, yes. Na you go come dey respect the man, yes. The man go come dey do you anyhow. You know why? Because you don carry four seed, four children. Na you carry come. Four children. Na you carry come. My sister, e no easy. Na you go come dey mellow down. You no wan bow down for Enogie now. That time you go come bow down for that man wey you wan go follow again. Whether he marry you put for house or whether he wan just friend you, leave you. Na you go come bow down that time. Na you go come be water, cold water. All this your gwa gwa gwa. E no come dey again. Yes, e no come dey. Before you tell am make carry your children go school, you need to plead. You need to beg. You need to do like say you be better woman. You need to do everything. You loyal, you go loyal well well. Because if you no loyal, you go rioja. You need to loyal, my sister. Think am twice o. And if he never born before. Example, na dey tell you so. If he never born before, maybe you come go still born for am. If na your pikin, na he drop something for down, you no go talk o. But the one wey you carry come, because say no be your pikin, you go talk. Because nobody, I tell you, nobody go love pikin pass your papa. Na papa go love your pikin well well. Stepfather, he go love am. No be that 80%. E go be 40%, but papa go be 100%. You dey feel say you no love am. He love them. But inside your mind, you dey think say you no love them. You don see where papa no go love his children? E no dey, my sister. E no dey. E no dey. And another one wey still dey be say, you don bring yourself down because your mouth no dey close. You talk too much. If person talk too much, you no go know when he go talk lie. You talk too much. Ah, wetin? Na only you start am. Na only you start to dey marry. Na only you start to dey bear children. Give man wey be say he never get document. Even the document, you carry am come from heaven. No be this life you come meet am. You carry am come wey dey mock am. You no get document. You no get document. You go get wetin you don take am do. You don take am work. The answer is no. You don take am pay tax? The answer is no. You don take am go Nigeria? The answer is no. Wetin you don take am go? You don take am go every part of the Europe? No. Or rather America, or rather Canada? No. E dey inside your house. Ah, you talk too much. Na so you go carry boxers. Make I tell you, my sister, the boxers wey you go carry, you know, because of Enoge go carry am. You don dey fair dey carry am before. Yes. You no think say at that process when you go carry boxer, they catch uncle. You no think am. If they come catch you with that your Italian document wey dey with you, if they come catch you uncle, wetin you go talk? You come talk say you want to go give Enoge, you want to go give your husband. Eh? You dey oro we yin o.